KATV ke lang ara doan phanta adap kimia kardom pajurlo nil birta than bang sami claret bp non arjuik tha birtang ton pen West Karbi Anglong Lakhasir ke Pamreng MSC Constituency Pen Karbi Film Society Amreng Jonel Committee T Hek Pen KFSA JC Amaipu Harsing Kropen Jalin Si Kedamtang Jak Hong Ni Phai Inkoy Retroxiar Ni Jurkin Deng Pen Wangsi Rong Hang Rong Bong Rong Arakalong Man Kithenai Karbi Ritual Long Sing Rong Ha King Rivangsi Man Peng Kachipiang Te Karbi Poho Pen Archo Karbi ritual long apor ke mejo NC Karbi lahai non kivir rang ahud jutang jubat pindeng sumpot an parta Karbi kur pho along read pen at deng ko piko son basi kachi break alam thi charju pen chethan chimom pedu nona kai Karbi kur pho romati adeng along read tin along akur kachi tok ke break jama puthak chethan chibeklar rinti halapu rong arak along Karbi kur pho tumaphan aputa mate ke do po ha ke rai ke thik pi doma Lapen kipedu chia phan kachuni ripedu tiken KFSA JC mai phupen tharang kya thingno lam thiki jaya hut alang ni tumpen ke chengsi rong arak nangka humri pen bidi sore ka chipa choi long ason khosi kapre kham thang asong doanta ka humri dam chia phan chuning ri ke the nai karbi atung ke akan tui nai handeng ke litum sukun ko lage asili tum pini karbi khai tum yutang dui rang mate khei rang ko litum kai kis kami hangkong elitum sik sidul pangtang nei pu hangkong sikami elitum sik sidul ko nama pangtang nei elitum lun sepo lapen lam arjan ka son sepen ke chenglok pindeng sumpot ka chingthang lapen jutang jubat ki pareng verji rongarak nangka humri pen ahok pet ki choklim alam the ki homponsi ki meputa KFSA JC amai pu harsing propen pachini halapu rong hang rong bong rongarak amai pu ranjering tipen ke pachini pen kachuning ri ke karbia khai Kereng Vergia Pan Political Party Nim Rokom Thangnat Kachip Kana Kek Kavidet Jiapan Kaching Honsi Pathenang Jialam Thik Jaipon Ritu ani ding jin pen pada rong hang rong bong rong arak ni nirtum karjulong pen nirtum thedlong lit tin lang lamang su rong arak nang kelang kai somno la pen ritu pan ithi thini kenang sot kachini ne alam karju ponta la ta nil ning ke hang pen pinia di ponong no nasi nili kadara pan ki puji ke lahelo retum karbia khai pan jutang jubat karbia khai kapereng yipu kaprek oni puji ke hala kaprek aham thang kaprek hala tum sekame badak na chi humri litum romarak na chi humri pen litum badak ritu gitu badak ke di pin po pendo badak na ji ki na so ahok lo du ta hai lo prang litum kalbi kaprek organization na pon kala dang lo puji pen na ka humri na chi ki son lama ju khan dulo setame la son taxi litum non kitur ni uri ni do phan ke litum dak ke wang kan si litum nang ke ya kan si ajat alam akisa me dak kan si litum Pini KFSA JC pen na ka humri ke wang hot Amreng Karbi Film Society Journal Committee amai pu harsing pro lapen claim sip abang pu babu sing rongpi khonsing ti so lapen rajan phangchu khachitong dunalong VP ringnu ka ITP sitami chitong dunsi ka humri lam the do an chipeklang nang jiputa ki do pen chunri Birthday chilo mate karbi the tum aphi hupa khei puri tum khang thang anso se birthday chilong le tum karbi khei the paya mangalong karjap sar pusili tum khei birang pu alang le tum la solong kama tha ja kong thetan pun litum dak panjong duning tum churu par pik lolang litum phan sitame la si song hamphang do an tum sitame non alang litum mason thak si litum karbia khei litum khei kang thim pun tang te litum ladak litum nim song dhorom chipu pepin pen alang litum mason thak si ladak kelang ka humri akenang sot bu alang litum ka chinia son thak si litum pirthe pini karbia khei along litum acher suwera kheyang bong pen achimia ok ka chbhak pu kai tame litum chipu ya sila son ka vedet ji apotsi alang litum ka matha ja kong ki thedung usin litum jong tu lasi churu par piglo lasi song hamphang don News Report KATV News Trading license sabi pin pen beha bepar ke claim atum along long creep ho adim kahumri along
phum krip ho hamren rong supi hi thi barim pen hi thi ki mialong an ing samjin pen ke tarlip ka kuru ka sai kedeng Karbi ang Autonomous Council matiki isi ki parlo taxation asai campaign taxation superintendent alam toy pen kidamtang Jack Hong Nipai inkoira troxy pen cheng ponsi inkoira sirkep Jack Hong Nipai inkoira nerkep pen dongka revenue circle ki parlo long krip ho kahumri along Hamren Rosapi district MP along ta chojor cholang behabe park ki claim akulat tin tribal lapen non tribal chumaphan kahumri pedu Alabani li prang dak lem mot ke dak taxation branch do dak branch secretary lo 2021 an ke dak branch secretary under se claim bom dak si tax along trading license renewal dak se claim bom phi ke order ki miklang thulo non ke centrally polosot dipu dam nang la tilo dipu sonon hamren dong so pi la trega suman tame renewal puno pi tax pina non dipu nang ko non bang ke dak branch secretary wan thnai panili tumai chini dalo mola authority tum kita mat hani ke aron tak lang sini tuntar kita bisa to ke si centrally siklam bom Karbi Anglong District Trading by Non-Tribal Regulation 1953 Section 3 aron pen kinang sot ki pathika teng ke claim edjiaphan kiri tarlip ka kuru ka sai teng pon KAC Taxation Department pen ki pathika chokomar la pen e Constable of Texas apitung atum chojor cholang kulat hemtun ahempu atum chojor cholang kulat ahempu atum trading license temporary trading permit KAC Taxation Department pen no objection certificate kido HG aphan lang tarli pen kadu kave atum puthot kido HG aphan than peritika taxation team hamran rong sopia nang pale lo ini tum la bojar bandan si lo hamran pada konta pangbar tampan te tang sona non ke awareness atau mat license dan up to the renew sejauh ja sini dolang la NOC la karbi tum la abang kamet lem tum dolang la tum maka hankang lo NOC nya do ja kabi dolang apply bom lo non tum bayar dam bom lo data soal yang dan up to date sejauh la jadi license la kavida te tumaphan nal tum hin pen kapere tekang la pen nal tumaphan avar sai ko PPC thane kang kalau dia tum han tan ni tum la non ke recommendation hang la tum apply na ko la voter ID atau pan card Aadhaar card dole pan limited isi dinai masih dikuang na ko dan apply na ko online da donon ke da kone amethang da user login ban damin tum than kang lo Pini Hamren Municipal Board Arlo KAC Taxation Department Penang Kahumri Pon NOC Professional Tax Trading License Temporary Trading Permit Hey Hui Lang Tarlipon Halapu ang pan pen ke bangatum kulat kedo kumaralong lialong si kedoma rental agreement notary along ke chetok along long lipata donang jiputa ritarlipon Sai ke deng bom along KAC Taxation Department along Senior Inspector ke Hai Doloy Terang KAC Taxation Inspector Bida Singh Ronghang Assistant Inspector Prahlad Timung E Constable of Texas Chesong Terang atum cepaduksi mesening samjin pen kitar di pasai ke deng pajutpon KAC Taxation Department pen non nang kahumri non tribal atum kenang soralo kachiri pen kachibi koan RG ding PG ma ke mo aporsi thanpon puta chirok to alwa tumpen chethan renti kiramtang ke bang pen non puanta ajaha kulara long ke isi apan text ki ppn ningkan ke pleng atumta do puta chirok to alwa tumpen jongdun news report KATV news Pinia bir talan si kang tonlo dumi thakmi kardom